sam khawm in. Tua hi leh bang bang zong biakna tawh kisai, tua hi tak ciangin ah i bata i tawh kisai na kha nu ciat te hong gen ding cin kikum khawmsak in. Tua pen MCC te makaihna tawh kibawl in ah, tua hi leh Noah pen a dangte tawh kibat lohna na Pasian hong gen tek ding un a kicih takteh, Sia Lian Dong bang thu na gen hiam cih leh, dena Pasuan le hiah U Mangte gen thute na gen in ah, khatna, ka Pasian uh suak in Noah zong suak a, ahi zongin ka Pasian uh singtho kik a, tuni dong nungta in ah kha pumpi tawh nungta hi. Tua a thawhkikna sungah mawhna, mawhneite thukhenna thuak nawn lo in ah, tua hi takteh tua ni tak ciangin ah thupha sang le nungta tawntung ding a, tua a pai ding hi. Ko a pen kha ni ciat tua kilamdang hi, ci a gen takteh, tua hi tak ciang na thu ciat ciat lian uh. Hih ci dan ah minute 5 sung a gen ding a man thei ding hong gen uh cih takteh hih thu kigen hi ci. Tuni in ah a dang pasian tuamtuamte in si mah in ah, a suah ni suah kha zong kithei, a khanna zong kithei in, a thokik khat zong om lo a, eite biak Jesu Khazih tuni in a thokik ni hi ci a thakin i phawk ni ing. Tua hi takteh a dang tuamtuam gen nawn kei ni. Tua hi teh tuni in na na lungngaih ding ah ka deih pen a masa pen in, hih thugen i kipat ding tak ciangin ah a dang teng khempeuh na lungngai ken la, nang a dingin Jesu a tho mah hiam? Ka zawngkhakna pan a tho mah hiam? Ahih kei leh Topa in hong satpaisak kikhenna, deidanna tua khempeuh, a bal keksa teng khempeuh kei a kikhui lai mah hiam? A pil lai hiam ci na ngaihsun le cin. Tua ciangin ah Topa in a maisaksa teng kei ka maisakna hiam, ka maisakna hi kei hiam? Tua hi takteh Topa damna le Topa gualzawhna te sung kei ka damna hiam cih na ngaihsun inla, tuate i ngah nadingin singlamteh tungah Topa i thuakna kammal sagihte tuni in a gen ding hi hang. Tua ahih manin ah hun zong a sau lo ding, sau kha thei ding hi. Bang hang hiam cih leh tuni pen Sia Thong Khong in ah, hih thei leh Sia aw, ka pawlpi mite pen 10 tukum in a thak om in, tuate zong apna zong nei nuam. Tua hi tak ciangin ah, nekkhawm zong pia nuam hi tak ciangin ah, tua ni nang kihel thei lecin, hun zatsak lecin cin. Tua hi tak ciang hih gelna nei in ah, tua bang teng tawh tuni pen hun sau thei ding hi, pongmante sang zong sau zaw ding ahih tak ciangin ah, bang bang zong Sia aw, un mahmah ahi zongin ah hi thei lo ding hi ci-in ah, nung in ah khat vei kimial ung in ah, tua hi takteh kinawh ci ni maw. Tua hi tak ciangin ah hih hun pen thu dang lu dang tawh te tawh ci kei ni. I tut khop, i khawl khop ding, i man khit tak ciang kitut khop khawl khop ding pen tangin zong zang ding hi hang tuni pen. Tua hi takteh bang bang zong ah hun a sau sau hi hong ci mai un cih tua a masa in ah tua hong gen nuam ing cih tua hi. Tua hi takteh Jesu i thuak dan pen in khat veivei i ngaihsut tak ciang i Topa Jesu pen maw, Pasian Tapa ahih manin, tua hi teh Pasian Tapa na khempeuh a zo ding a, a Pasian hihna lam bekbek ngaihsun in gen ding hi tak ciang, a langkhat ah pen Pasian Tapa in mihing hong piang hi cih pen a mihing pianna in ngaihsun nawn lo ve. Pasian Ta hihna pen za ah za hi a, tua ciang mihing ahihna pen za ah za hi ci. Bang hang hiam cih leh mihing za ah za hong suahna incarnation hong pianna pen, amah pen incarnation i cih tak ciangin ah, amah mah ngiat mi hong pianna pen, ei mite amah sungah piang thei lo i tak ciang hong piangin, amah mi bang pian khit takteh, amah i sana kipan amah hong piang thei a, amah sungah ei i om tak ciang tua teng khempeuh pen ei amah sungah i nuntak tak ciang Pasian kiang i zot theih nading tua hi zaw hi ci a thei lo. Tua hi tak ciangah incarnation theology kici in ah, incarnate i cih tak ciangah, a thu ah Jesu Khazih pumpi taksa tawh nang kiang mahmah hong pai, nungta, an ne thei, gilkial thei, dangtak thei, a piangthak sate zong heh thei, dangtak thei, thangpai thei lai. Ahi zong tua sungah Jesu Khazih in hong luah tak ciang, tua Jesu Khazih pen nang pen na pumpi taksa tawh nungta lai na hi hang, Topa Pasian a et takteh a Tapa hong mu in ah, tua Jesu hangin a tawntung nuntakna hong pia hi cih pen a thei phawk ding ka hi ve. Tua hi tak ciang Pasian za ah za ahihna sang thei lua hang. Ahi hang mihing pen za ah za ahihna i san loh zel pen na a sa lo ding peuh ngaihsun thei hiam ei. Tua hi takteh Eden huan ah kua'n pat hiam cih leh tua mawhna hong lutna pen kua hiam? Satan nasep in kua'n hong ne hiam cih leh numei ne tak ciangah, tua hi takteh numei a nek singgah pen tua kipan leitung ah mawhna hong piang in ah tua a dan a thuak pen Adam in thuak pah hi ve. Tua hi tak ciang tua khangpui kizui sukin mawhnei ni hong kiciapteh khit tak ciang tua pen hong sut a sat kik nadingin leitung mihingte bangin ah khat kigawm mihing a hong piang hi loin, mihingte i naubu kawma Jesu Pasian pen, Pasian kimlai mi a hong piang ahih lam tua pen a thukin phawk ni cih tua gen nuam ing. Tua hi tak ciangah bang gen hiam cih leh tua takah leitung piancil piansak cil a kipan in ah bang gen hiam cih leh, numei suan in tua hi takte tua gulpi zo ding hi a cih pen, tua numei suan hi cih pen, Jesu pen Joseph i suan ci kha hi loin, Mary naubu kawmah a zang Kha Siangtho a gaisak, tua hi tak ciang amah pen a pa om lo ahi ve. Leitung pa bek nei, amah pen a pa ci pen Pasian ahi ciangah, numei suan tua Jesu in ah tua pen zo ding hi a cih pen tua hi ci a thakin phawk ni. Tua hi takte tuna Topa Jesu singlamteh tungah hong kikhai tak ciangin ah, Topa Jesu singlamteh tungah ama thuaknate ngaihsun in ah tawmkhat a kammalte i lungngaih dingin ah tua deih ing. Tua hi takte tu sung teng nung in ah Topa Jesu pen Jerusalem ah hong lut in, Jerusalem khua sung hong lut tak ciangin ah pahtawina kipia ziahziah in ah zong nop tuak mai e. Tua hi takte kuamah tuan ngei loh la zong hong tuang. Tua hi tak ciang kilepna kumpi hi cih zong ahi, mite pahtawi ziahziah zong pahtawi ziah. Tua hi tak ciang tua pahtawi ziahziahte lakah kuate kihel hiam cih leh, Pharisee ten zong en a, hiang amau pahtawina khut kilam hiam kilam lo hiam kigen kei Lai Siangtho sungah. Mawh zong nuam a pai hi lian. Lai theite. Tua hi tak ciangah a damten pahtawi. Tua hi ciangah mawh a maisakten pahtawi. Tua hi ciangah amah itten a pahtawi ziahziah na tua awng ziahziah na pai takte tua ni pen amah nop tuak mahmah hi. Ai ha, tua ni a kipan bang hong piang pah lian hiam cih leh, tua Jesu pen Jerusalem khua sungah hong lut in ah bangteng hong piang pah hiam cih leh, la tung hong tuang in kuamah zat ngei loh tua thu teng hong gen a, tangthupi khat hong gen khia hi ta hi ve. Hei, tua ciang a zing teh ci ni. Bethany khua giak in ah tate nipi khuavak ni in ah Jesu pen hong pai leuleu in ah tua ni pen ci. April kha 11, AD 30. April kha 10 ni a pen Jerusalem biakinn lut ahi ve. April kha 11 ni in ah AD 30 kum in ah, 11 ni in ah, Monday ni in ah, Jesu pen tua takah va pai in ah biakinn ah Pasian suah hi ci. Lampi a pai takte theikung mu ahi ve maw. Tua theikung a samsiatna thute hi ci. Tua ciang ni nihna pen pai kik in ah tua Jerusalem ah pen tua takah Jesu thu kidong ziahziah ta. Tua hi tak ciangah biakna thulian ta thuneite nangawn in ah, thuneite na zong amah thukhan lai hi, lai theite tawh, Pharisee te nangawn tawh kiselzel in, tua leh nang kua thu tawh thu gen na hiam ci. Tua leh kua thu tawh thu gen ka hiam cih pen nong theih nading uh kei zong thu khat hong dong ni, tua hong dong ding uh leh ci. Tua hi leh Johan in ah kua thu tawh tui phum hiam a cih tak ciangah, Johan i tui phum pen Pasian kiang pan pai hi ci. Tua ci leuleu leh nang pen Pasian a hi teh a cih ding automatic ahih ciangah, dawng nuam lo ahih tak ciangah, tua hi leh thei, Johan pen tua hi a, ama thu a phum hi ci leuleu leng lah ci ve. Tua ahih tak ciangah a mite in kamsang a sa na ahih takte, hih pa mawhsak ahih takte mipite mawhsak ding lau hi ci. Tua leh ka thei kei uh hi a cih takte, ko ken zong kong dawng thei kei hi, kei zong ka thei kei ci hi a, vai mi teng a dawn na maw. Tua ciangin ah hong pai in ah hong kisel to ci ni. Ni thumna tak ciangin ah Jesu pen tua munah bang hong om hiam cih leh thu ngetna. Tua hi tak ciangah haksatna, gentheihna tampi tak hong thuak ta. Ni li nina tak ciangin ah tua Topa pen nungzuite tawh nekkhawm a nitak a nunung penpen hong nei in, tua khit tak ciang tua zan in ah nitak 11 le lang pawl in ah tua panin ah Jesu pen tua nungzuite tawh an nekkhopna panin ah amah hong kimankhia a, tua 11 le lang tak ciang thu ngen a Gethsemane huan panin ah nungzuite sung panin kimankhia in ah, tua hi takte tuate amah pen zan thapai kipaipih pah lian ahi ve. Tua hi ciang zan thapai ah pen amah Friday zing tung sang tung suak ve, nai 1 pawl a. Tua hi tak ciang tua tengah thu kikhen in ah, tua kiman in ah kipaikhiat pin nai 1 le lang pan a nai 3 kikal in ah pen tua siampite kiangah kipaipih. Tua ciangin ah, bang ci ding hiam, a tuamtuam na bawlsiatna kipan pai hi ci ve. Cilpihna, nang tua na hiam, sittelna khong ngawp to ziahziah hi ci ve. Tua takte Friday ni in ah kiman in ah tua bek tham loin Sanhedrin a cih tua thukhen a liante, thukhen mang lian mahmahte 70 a telte uh, tuate hong ding in ah tuate in ah thu gen in ah ama tungah thu hong khen hi ci. Tua hi tak ciang hih pen mah pen ei bekin khel kha ding hi takte cin kumpite tungah, tua hi tak ciangah Pilat tungah Herod tungah a kilehsuah kilehtoh kei uh ahi ve. Tua hi tak ciangah hun nawhsa takin hong kilen a, zingsang, Friday ni zingsang nai 7 le nai 7 le lang kikal in ah tua Herod kiang cih khawng, tua hi tak ciangin ah Pilat kiangah cih khawng in ah kileh kawikawi in thukhenna hong thuak in ah, tuate nai 7 le lang nai 8 pawl in ah tua khit tak ciang Pilat panin ah thukhenna mipite thu ki-ap hiau in ah, nai 8 le lang pan nai 9 kikal takteh Pilatte le galkapte in thah dingin hih pen amah mipite mawhsakna tawh kithuak in, amah pen thukhenna a kipia a pai hi ta hi ve. Tua hi tak ciang nai 9 pan nai 12 sung pen singlamteh tung kikhai hi. Tua hi tak ciangah Friday ni a nai 9 pan a 12 dong singlamteh kikhai hi pah in ah, tua hi takteh kisatin kisimmawh bawlin zan thapai zan hak thu ngen a lungtang tamkham zah dong in ah Gethsemane huan ah thu ngenin, tua hi takteh tua takah leitungah a piang thei het lo ama pumpi taksa, mihingte pumpi taksa kilem kilamzia dong an tawh mana mun khat a hong phauhkhia hi ci. Bangci dan om hiam cih leh a lunggim lua ahih manin tua munah a si khua-ul pusuah nading munah khua-ul hong pusuak leh sisan hong takkhia hi ci. Tua pen ganhingte lamah leitung ganhing tuamtuamte sungah kua om hiam cih leh cingpi om hi ci. Cingpi pen a heh mahmah tak ciang a khua-ul pusuah nading a pauhte pan khua-ul pai lo na sisan suak hi ci ve aw. Tua hi tak ciang a nuntakna sungah a thuak ding gentheihna a muh takteh mihing za a za kihta lo mahmah hi ci. Ahi zong Pa aw, na deihna bang ahih leh keima deihna hi ken, nangma deihna bang hi ta hen a cih pen Pasian hi ci hi kikal ah. Tua hi takteh tua ciangin ah Kha Siangtho in tha guan ngai hi tengah nawk zawh ning tha ngam a ci ni maw. Tua hi takteh 12 pan nai 3 kikal ah singlamteh tung om in nai 3 khit tak ciangin ah han sungah kivui hi cih tua a thakin a i phawk ding hi. Tua hi in Topa Jesu singlamteh tungah hong kikhai tak ciangin ah a masa penpen in ah buai kammal khat om ve. Tua hi takteh tua pen hong simsak dingin ah Pa Kam Thawn in ah hong simsak hen la. Luka a lian 23 a neu 34na hong simsak le cin mu ding. Luka a lian 23, neu 34na. Ahi zongin Jesu in, Pa aw, amaute in bang hih ahi hiam cih thei lo uh ahih manin a mawhna uh na maisak in, a ci hi. Tua ciangin amau ngah ding ciat a theih nadingun maisanin a puante a hawm uh hi, a hawm uh hi. Amen. Hai le, hih teng munah a kammal pen Topa Jesu kammal masa penpen. Pa aw, amaute in bang hih i hiam cih thei lo uh ahih manin a mawhna na maisak in. Bang ka hih uh hiam cih thei lo ahih manin a mawhna na maisak in ci. Tua leh Topa Pasian in hih teng Topa Jesu in ah amaute in bang hih hiam cih thei lo ahih manin Topa aw, nangman amaute mawhna na maisak in ci hi ci. Tua leh Topa Pasian pen ama tua thukhenna kipiak laitakin, tua ciangin ah mawhsakna kipiak laitakin Pilat in mawh mai ci ngei lo a, Herod zong a mawhna ka nang mu zo lo a ci. Mipite zong a mawhna ka nang mu zo peuhmah lo a ci. Tua hi takteh tua Topa Jesu pen tua singlamteh tua kia pa tua zan thapai kisitsuk kisitto a kalsuan kawikawi hun sung teng lian pen ci. Tua Paisan pawi ah tuuno kigawh ding le tuuno biakinn ah a paipih sungah a ki-ap hun lian hi ci. Tua ahih manin ah Topa Jesu pen paipih kawikawi in ah kumpite kiang le thuneite kiangah va lak kawikawi in, mawh bang hiam, satonna khat beek om hiam, mawhna pua zo ding hiam cih a kisitna ahih manin ah ama tung mawhna khat beek kimu lo ahih manin tua panin ah a tuamtuam a kimawhsaknate hi hen cihte thu tuamtuam a hong kigen a taktakin ci leng tua panin ah Judahte zong kiciam khialkhiau hi maw. Tua hi tak ciang tua panin ah Topa aw, amaute bang ka hi uh hiam cih thei lo ahih manin a mawhna na maisak in ci hi cih tua thu a thakin ah i pom ding ding ci. Tua hi takteh hih Lai Siangtho sungah hih ciang a tangbu pa i et tak ciangin ah a lian 23 a neu 26 panin hih ciang suk tak ciangin ah Topa Jesu pen singlamteh puan ah hong pai ta. In tua hi pen zan thapai zan hak kisatin gim lo mahmah hi takteh tukpih ding kithawi tak ciangin ah tua mun panin ah Sairin khuami Simon kipuasak ahi ve. Singlamteh puasak hiau hi. A taktakin ah tua munah Singlamteh a mawh, mawhna, mawh neite a kipuasak ngiat ahi. Mawh neite tung mah tua singlamteh kisuan a kithah nading tekteng mah a kipuasak a tua tungah a kithat hi ci ahi ve. Tua hi takteh hih tengah ka gen nop pen hih kammal a thakin ah en kik dih ni. Tua hi takteh Pa aw, amaute mawhna na maisak in ci Topa'n thumsak hi. Tua hi takteh Topa Jesu tungah bangbang ta in ah a nuntakna sung khial ta leh, Pa aw, amaute in bang ka hi uh hiam cih thei lo ahih manin a mawhna na maisak in ci ama sep ding ngimna tupna pen tun veve hi ci a thakin phawk ding ni. Tua hi tak ciangin ah bang thu om hiam cih leh hih tengah leitungah persecution ci a, hih pawlpi hong khang in ah, hong khang lian khit takteh mun khempeuh pai kawikawi le thu na gen un ci hi napi in, a kigen pak loh tak ciangin ah, Sawltak a lian 1 a neu 8 sungah en le uh cin, pai un cih kisawl a, Kha Siangtho na ngak un cin tung khin napi in, a pai loh ciang, a sep loh tak ciang, tua pen damdam in hong paito, hong paito in ah, nawhsa thu in pai lo hong pha un, sagihna giatna tak ciangin ah bawlsiatna hong pai in ah, tua takah bang teng pia hiam cih leh kumpi Nero hong khang in ah tua bang thahna bawlsiatna hong pia hi. Tua leh Khristian teng kibawlsiatna kumpi Nero in ah tua takah mi man in ah Khristian te bawlsiatna, mi thahna, kumpi tawh bang tawh ganhingte tawh thahna a tuamtuam bawl, hong bawlna sungah ci, khatvei ci ve, nungak no khat man uh in ah ci. Tua hi takteh kumpi pan birthday bawl hi ci. Birthday bawl in ah tua pen bangci ciangah koih hiam cih leh kulta sungah tua nu pen diahsuk in ci ve. Diahsuk in ah mei in de uh hi. Mei in de in ah kumpipa tuni happy birthday hi a cih laitakin singlamteh tungah amah pen singkhuam tungah kihal in mei a kidet kawmin a sih man ah hih nu in ah happy birthday to you ci sak hi ci. Khat veivei pen Pa aw, amaute in bang ka hi uh hiam cih thei lo hi pen na maisak in cih pen mite in bang zahtan hi ta leh a maisak ding pen Khristian Jesu Khazih ahi pen mangngilh kha zel hi a ngei tua pen maw. Tua hi tak ciang hih tengah bang gen hiam cih leh tua thu in ah tua taka la kisa lingling leh birthday party bawlte sungah a lungtang pen tua nun thu a gensa, tua sungah pawi a gengen a, kei tua bang hi ve maw ci a teci pan, a teci panna sangin amah lasak ziau nan tua munah mi tampi tak lungsim thi hi ci. Khai leh tua thu ah bang om hiam cih leh ei Falam gamah Bualkhua a kici khat om hi. Tua hi takteh Bualkhua a kici khat ah Congkham a kici khat om in ah, Congkham a kici khat om in tua pa pen thu a kigen tak ciangin ah hong piangthak in ah, a pu pen, a pa pen dawi siasiam pute ahih manin, tua hi takteh amah a kikhel lian takteh hausa upa a kipan in ah, hih bangin ah i minam sungah tisa phauh, hih bang beh le phung sungah ei hong taisan a, ei hong khual lo, a nu a pa in hong khual lo a, zuhai sabah hong nolh a, thu kikhah theih lo ding a, thutang pek a ngaihsutna tua manin hih pa peuhmah zol ding un cin thu kigensak in. Tua hi tak ciangah hausa upa level nangawn thu gensak in, zolsak in a beh phungten zol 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 in ah, a tawpna hong kileh kik a cih uh takteh ka sansa Jesu Khazih hangin hihte ken kong sang zo nawn kei ding a, bangbang ahi zongin ah kei pen ka upna ka dinpih zawk ding a thupi hun hong hi ta, ahi zongin ka dinpih ding hi ci hi ci. Tua hi leh kikhel nawn lo ding na hi leh ci-in ah hausa pan sam in ah tualpi laizang ah tu-in ah Congkham sat ding ci-in ah paisak in ah guk vei sat ding gen hi ci. Tua hi tak ciang guk vei sat ding a gen tak ciangin ah bang ci hiam cih leh, Congkham aw, kikhel ding na hiam, kikhel lo ding na hiam? Na biakna na nusia diam, na nusia kei diam? A cih laitakin nusia lo ding a ka nuntakpih ding a ka telsa ahih ciangin ah, kei mimawh mikhial ka theih laitak, ka theih loh laitak nawn kei hong gumpa tungah ken bangmah tua ka lungsim ka hei nawn kei ding hi. Tua hi tak na cih bangin ah hong sat un ci-in ah tualpi laizang ah kikai in bawksak in a kisat takteh khat vei kisat, na sa lo mahmah in ah awng kei hi ci. Kikhel tante cih tak ciangin ah na kikhel ding a cih leh kikhel tuan lo ding ci-in sat leuleu a tawpna takteh nih vei a sat tak ciang na sa lo mahmah in a na a sak mahmah na tawh bang thu pau khia hiam cih leh, Topa aw, amaute bang ka hi uh cih thei lo ahih man a mawhna na maisak in a cih takteh hausapa i lungtang pen sukha in ah, hausapa in sat nawn kei un, Congkham khah un la, ama Pasian bia dih ni ei ci hiau hi ci tuan in. Tua hi takteh Bualkhua ah Khristian a khuabup ah a suak masa pen Bualkhua hi ci Khamtung gam maw. Tua hi tak ciang tua Bualkhua ah Masala hun lai in ah tua Bualkhua pen Sambia ci uh a ngah masa pen hi ci. Tua hi tak teh Topa aw, amaute in bang pei uh cih thei lo in a mawhna na maisak in, a cih khit tak teh, hih tengah mawh maisakna a ngah nu a ngah pan mite mawhna maisak in a pulak tak teh, mite mawhna maisak cih ciang bek tham lo, tua maisakna in tuihual bang lok in mite lungsim khel hi ci ahih teh, Topa aw, mite in bangbang bawl ta leh amaute mawhna na maisak in i cih thei ding khatna thupi ding hi cih tua gen nuam ing. A kammal nihna sim to ding hi. Kilen hang simsak leh tua kammal pen Luka lian 23, a neu 23. Luka lian 23, a neu 23. Jesu in ama kiangah, a man taka ken kong ci-in ah, tuni-in Paradise ah kei tawh na om ding hi, ci hi. Amen. Hih kammal nihna pen Topa Jesu singlamteh tung kikhai-in a vei leh takah migilote tawh hong kikhai khawm a, tua mun panah hong piangkhia kammal hi. Tua hi tak teh migilote tawh hong kikhaikhop laitakin hih migilo nihte tangthu pen hih Lai Siangtho sungah a thu dang om lo. Ahi hang hilhciante sungah bang gen hiam cih leh, minam it lua kisa in ah, a minam it luat manin ah mi a thatte hi ci. Tua hi teh Lai Siangtho in ah mi thatte hi ci hi ci. Tua hi tak ciangin ah mi thatte hi cih pen Lai Siangtho sungah Mosi thukham ah mi a thah leh amah zong kithat ding hi ci ahi ve. Tua mah bangin ah tua thu hong paito in ah ci ni. Tua hi tak teh hih tengah Judah Iskariot, Judah Iskariot namte hi kha ding hi ci ahi ve. Iskariot a kici namte pen ဝန်တာနုစိတ်ဓာတ် ပြင်းထန်သောသူ cih tena hi ci. Bang hiam cih leh ယုံကြည်စိတ်ဓာတ် khauh lua hi tak ciangin ah Maccabean a kicite nidang a tawlanzia a kahto amau khanggui kisut toto a kum tampi a ukte i, tuate lungsim ngaihsutna khua a na nei tote Zionism a kengte hi ci. Tua hi tak ciang ei pen Pasian tate, ei pen tuate, tua hi tak ciang a minam dangte tawh kisuahkhakna leh ciah thangpaisa omte hi ci. Tua hi tak ciang ei pen tua bang tua hi tuamte hi hang, Khristiante hi hang, ahih kei leh Israelte hi hang, Pasian i thupha piak ngiatte hi hang, tua hi tak teh Pasian tate hi hang, a midangte pen ui ci a mute, tua namte hi ci mawk ahi ve. Tua hi tak ciangin ah tuate leh hong kikhaikhop tak teh ci ni na, a thu na hong chom ing ei. Tua hi tak ciangin ah khat pan ah ka lai Jesu hong zahpih in ah bang gen hiam cih leh, Pasian tapa takpi na hih leh nang le nang kigum inla, tua khit tak ciangin ah nang le nang na kigup khit tak ciang ko zong gum ve ci hi ci. Tua pen koi teng hong pai lian hiam cih leh, Topa Jesu nasep hong kipat ding lian leh a tawpkhakna mi gawng choh lian ding tak ciang tua kammal kibang hi ci. Khatna, Satan in ah ama nasep ah a kipat lian ding tak ciang bang ci hiam? Gilkial sian amah thu ngen gamlakah ni 40 le zan 40 thu ngen ah antang a om laitakin ah Pasian tapa takpi na hih leh, tua hi tak ciang na gilkial mahmah hi tak ciang Pasian tapa takpi na hih leh, hih thei ni teh. Pasian tapa takpi na hih leh a kipat lianin kici-in singlamteh thu a tawpkhak nading pen nangawn ah a zawh na lian ding tak ciang Pasian tapa takpi na hih leh mah tawh kikhum ding hi. I nuntakna sungah Pasian tapa takpi na hih leh cih kammal mah bangin, nang pen thu takpi mah na hih leh, nang pen thu ngen takpi mah in ci na hih leh, nang pen kiniamkhiat in ci mah na hih leh cih kammal viven tuni dong sa i nuntakna hong lo kik den e, hong khoih kik den e, Satan tua mah hong zang kik den e. Tua hi tak ciangin bangmah Jesu pen Pasian tapa takpi na hih leh a cih ma-in, Pasian tapa takpi hi khin ahih manin na hih leh cih proof kul nawn lo hi ci ve aw. Tua hi takteh tuni-in ah ei Khristiante pen Pasian in mawhna mai hi a cih leh a mai hi takteh Pasian in ah hong maisak takpi leh cihte hi nawn lo a, a mai hi a cih leh a mai hi pah hi ci. Halleluiah. Topan dam hi a cih leh a dam hi te ci lo. Topa Pasian thupha ngah ni ci a cih leh thupha ngah hi pah hi ci ve aw. Tua hi tak ciangin takpi na hih leh, Topa thu ngen a nong dawn takpi leh cihte ci nawn ken ci. Tua hi takteh upmawhna tawh kammal pau ken ci. Muanmawhna ka ci kei na, thu ngen buang hi ve ngah sam lo dia cihte lo. Tua kammal hi kei ta hen ci. Bang hiam cih leh singlamteh tungah zahpihna kammal hi ci. A lawmpa leuleu in, ei lawm, bangmah tua ci kei ve. Ei maw, mi that hi ve. Ei pen mi khawng va suam ziahziahte hi veng. Mi om muang khawng a va ngawngtante hi veng. Tua hi tak ciang ei pen tua dana hi, i thuak ding pen tua dana, i thuak ding pen i mawhna tang i khialhna i thuak luat ding hi. Ahi zongin amah pen maw, khialhna nei lopi lo, bangmah khialhna nei lopi a cih lianin Jesu in bang gen hiam cih leh, Jesu a muh theih lian takte Jesu in tuni nang tawh Paradis ah i om khawm hi ci. Tua hi leh Jesu na lungtang sung na muh theih lian a, ama tung mawhbaanna khat beek om lo hi. Ama siangtho hi. Ama na hong kom hi ci-a na muh theih lianna in ah amah tawh om khawm, Paradis om khawmna tua hi. Halleluiah. Khat vei pen ei a pen tua chansia nei zel hiam? Tua hi teh Topan ci hi ci ahih lian leh tua munah sang pah lian hi. Tua hi ciangah tua panah tangtui a neihna lungsim sungah muanlahna tawh Pasian tapa nakpi na hih leh nang le nang kigum khia phot inla, bang hong hi phot dingin hong tua ci hen la, mi tung pan lamet sawm, a mit tawh muh sawm e. A lawmpa leuleu in a lungsim tawng panah hehpihna bek tham lo a, muanna takpi le a tua pa mah tawh om khawm veve pa in Jesu a muhna pen ama tungah mawhna khat beek om lo hi ci. Pilat ten zong mawhna om kei a cih pen migilo pa na mawhna om kei hi ci a cih takte, tua pen Topan amah pahtawi hi man, ka Pasian siangtho hi, ka Pasian hehpihna kicing hi ci a mu pa le ei pen i thuak ding mah hi ci-a a na lungkim ngeu pa pen tua tua Topan thupha pia ahih leh tawntung nuntakna tonpih ni, nang tawh om khawm ding ci ahih leh tua munah kiniamkhiatna lungtang Topan nei hi ci pen thu lian pau ni. Tua hi takte hih kammal sungah nang tawh tunin Paradis i om khawm hi. Ken a man takpi kong ci nak ci takte, Sia Mung Tuang in a nungah a gen, pasuante kiangah, nununte kiangah a gen pen Satan in hong patausak den. Ka Pasian tapa takpi na hi. A piangthak khinsa pipi. A ke tua ci lo na hiam ci. Tua hi takte tuate na hi zaw loin Pasian ta hi ngiat manin a tua pen lungmuanhuai hi ci a hi zaw hi. Tua hi takte bang gen hiam cih leh, leitungah ci ve aw. Kawl lukhu i khuk tak ciangin ah bang hangah kikhu a, guah zuk nawn loh nadingah Kawl lukhu a kikhu hi loin, guah thuak khak loh nadingah Kawl lukhu a kikhu hi. Khat veivei pen i thunget dan pen guah zuk nawn loh nadingah thu ngen a Kawl lukhu tawi kingen cih dan khong om hi dia ci ci ci. Tua hi takte kong na i nuntakna kalsuan in ah gel a ding ni. Jesu in tuni nang tawh Paradis i om khawm hi a cih takte, tua migilo pa nih a tawpna penpen teci zong pang man nawn lo dingpi. A nuntakna zong Topa zong pahtawi man nawn lo dingpi. Tua hi takte a nuntakna a hun tawpna a sanna ding minute pai lian na hehpihna neihna a kikhel, a kikhel zo sak a, vantung nuntakna a pia veve Topa in tuni in ah nang a ding kei a ding a kicing hehpihna tun hun tawh hong ngak in, hong hehpih in, hong kalsuanpih lai hi hiam cih a thakin ah Topa tungah lungdam kohna tawh amah zuan a ding ni cih tua gen nuam hi. Hai leh kammal thumna hong ding ni. Kammal thumna hong simsak ding in ah, Lulu in hong simsak hen la. Johan a lian 19, 18, sak hong si maw. Hong simsak hen aw. Khai le hih tengah Topa Jesu singlamteh tungah om kikhai in ah, nasia taka ni zong sa, gentheih haksatna zong thuak, gil zong kial, dang zong tak, an ni man nawn lo hi ta hi. Tua hi tak ciang tua teng tawh om takteh, a singlamteh phung a hih tak ciangin ah a nung uh hi. Ahi, i Lai Siangtho sungah, i Lai Siangtho masate ah, numei aw, nang na ta en in ci. A masa na ci ve aw, numei aw, nang mu hiam cihna kammal hi ci. Nu aw, hong en in cihna hi ci. Cih lohna, nu aw, hong en in a cih tak ciangin ah bang a deihna hiam cih leh, nu aw, hong en lecin Ka thuaknate nong mu hiam ci-in a nu tawh a ko hi ci khatna maw. A nihna, nu aw ci-in ah, hih tengah numei aw a cih tak ciangin ah, numei cih kammal pen a zatna ah, a nu tung bek hi lo, leitung mi khempeuh nute tawh numei khempeuh tungah numei aw cih kammal a zang hi ci. Tua ciangin ah hih tengah nu aw ci. Tua lai-ah na ta om hi ci, en in a cih takteh, na ta om hi, en in a cih pen kua hiam cih leh, a it Topa Jesu nungzui pha om hi ci. Pawlkhat a it Jesu nungzui a cih pen kua hi tam ci. Pawlkhat a Judah siangtho zong hi ding hi ci. Bang hang hiam cih leh muang mahmah hi ci. A na nek uh tak ciang a veilam a tu hi ci. Tua hi tak ciangin ah a ang sung bang pen ama lu om hi ci zen, a vei ciang kingam ngei ngei ne uh hi tak ciangin ah. Tua hi tak ciang thu a gen tak ciang ama bil pang a hua uh zen hi ci ve aw. Tua hi tak ciang tua zah nungah a it mahmah hi na, tua hi tak ciang tua pa hi tam ci. Pawlkhat le hi kenteh, Johan hi ding hi ci. Bang hiam cih leh, hih tengah Mary te le tua a tate om ahih tak ciangin ah, nu aw hiah na ta om hi a cih takteh, ama i sanggam suahpih lai wisdomte kigen lo a, a nungzuite ci ahih takteh, hih tengah a sanggampa tua nungzuite a it ci ahih tak ciangin ah ci. A sanggampa hi ding hi, a sanggam a cih pen nu unau Johan hi ding hi ci ahi ve. Tuiphumpa Johan lo maw, nungzuite Johan. Tua hi tak ciangin ah a nu Mary tawh a unau i a ta hi ding hi a ci uh ahi ve. Tua hi tak ciangin ah ci. Tua hi leh hih tengah bang gen nuam hiam cih leh, nu aw, nang na ta en in. Nang na nu en in ci-in ah, tua kammal a vaikhak khit tak ciangin, tua a kipanin ah ci, a inn ah Topa Jesu a it nungzuipa in ah Mary kem hi ci. Tuni-in ah pen nute pate ni bel a gen hi khang in, i nuntakna sungah i nu i pate, tua ni bel Topa Jesu Khazih in ah singlamteh tungah a lunghimawh pen zong a nu hi. A nu kep ding mah hi. A pa om nawn lo hi-in ah, a nu bek om laitakin ah a nu kep ding, a pa kep ding mah Topa hih tengah a lunghimawh khat hi ci a thangin a phawk ding hi. Tua hi tak ciangin ah mi a picingte le mi micit takah kingaihsunte, Judah ten bang ci hiam cih leh, micing tak hi a ci a, mi pil a kisak a, mi ngeina micit tak khat ahih nak leh a nu a pa tungah itna nei ding hi ci. Tua bek tham lo-in ah a nu a pa vak ding a, a nu a pa a vak lote pen a zah sagih in ah gimna thuak dingin vak in a mittang bang khelkhia ding hi ci, ci, ci. Vak in leng ding a khelkhiat ahih lo a mu thei lo ding hi cihna hi ding hi maw. Tua hi takteh Topa in hih munah nu le pa innkuan sung kizopna kikal ah Topa in deih hi ci ahih manin ah a thakin i phawk ding deih ing ci. Tua hi takteh hih tengah bang om hiam cih leh, Topa Jesu in ah ci, na lamdang a bawl ding tak ciangin ah Kana khua ah kua'n ko masa a hiam cih leh, a nu in ko masa sese hi ci. Topa hihna thei ahih manin, a tapa in sem leh piang in teh cih tel ahih manin, tua hi takteh Jesu in hong sem leh cih na telna munah Topa in hong sem ding hi. Halleluiah. A nihna, singkhuam tung mah panin a nu omdan tel ahih manin ah, nang na nu kem in ci takteh, a kammal lian in nang na nu kem in a cih takteh, a nu a it pan tua ni khat a nu sam in ah a inn ah kem hi a cih mah bangin, Topa thu i manna le Topa in ci hi a cihna mun le Topa in ah tua pan a genna amah a kikohna munah Topa in tavuan la-in Topa in sem takpi hi cih pen a thu i innkuan sung pan Topa in thupha hong pia a mu ding, a mu kim thei ding Topa in thupha hong pia ta hen. Hai le, a banah lina pai to dih ni. A lina ah Haipi i lak in simsak hen la. Mate a lian 27, 26 simsak le. Mate a lian 27, a neu 26-na. Nitak nai 3 hun pawl laitakin Jesu nakpi takin kiko a, "Ka Pasian, ka Pasian, bang hangin kei hong nusia na hiam?" a cihna hi. "Eloi, Eloi, lama sabachthani?" a ci hi. Amen. Ale, Topa Jesu pen sun 12 laitakin ah lei ah, singlamteh tawh kikhaina 12 pan nai 3 kikal sung ahi ve maw, piatana. Tua hi tak ciangin hih tengah, "Ka Pa, ka Pasian, Pasian aw, bang hangin ah kei hong taisan na hiam? Ka Pa, ka Pa aw, Eloi, Eloi, lama sabachthani?" cih pen, "Pa aw, bang ding kei hong taisan na hiam?" a cihna kammal hi ci. Tua hi leh a pa pen, tapa pen a pa in it in, Ama thumang a leitung hong pai a, leitung mite mawhna puakhia ding pa, tua nasem kim lai pen a pan bang hang taisan hiam cih ngaihsutna mai ve. Tua hi leh a pan a it hi ci hi leh, bang hangin ei teng nusia hiam ci. Tua hi leh Pasian siangtho mahmah ahih manin, Pasian a sianthona pen mawhna ni khat neng khat na tawh omkhawm thei lo hi ci hi. Tua hi tak ciangin ah, a tapa tungah leitung mawhna khempeuh kua tung kisuan hi ci a, Jesu tungah kisuan takteh, amah pen mawhna khalpi, mawhna ping suak ahih tak ciang, tua pen nangawn en ngam loin ah, a pan taisan hi ci. Tua bek tham loin ci. Pasian tapa kim lai nangawn pen ci ahi ve. Pasian tapa takpi nangawn pen mawhna bukpi, mawhna leitung bukpi, mawhna hong khuh in ah, mawhna lumpi in hong suakin, singlamteh tungah kikhai takteh, a tapa kim lai, Pasian tapa kim lai, tua bangin ah mimawh hong suah tak ciangin ah, ni le khate zong en ngam lo hi ci ahi ve. Hai, tu laitakin ah leitungah thupiang kei, a hot kei khat om hi lo hiam mate. Bang hi, ni awkin valh dingin a cih khat ahi a, kha khawng hong kitang ding cih khat ahi a. Tua hi in ah tun, tukum September hiam khat tak ciangin zong tua dan hong piang hi a ci uh ahi ve. Bang hang hiam cih leh, bukpawi hun le, tua tak ciangin ah hi a, pengkul, tabu mo puai. Tua teng hun tak ciangin ah, tua dan thu piang ni takteh, guai ngaihsun ding uh, second coming pen nai mahmah hi ci ahi ve hi a. Tu laitakin ah hi US lam ah teh bangin ah pen a buai pek mawk hi. Tua takteh, tua dan ah i gen siatsiat theih lai teng in bel hi kei teh ci phot ding hi. Topa in ah tua ama geelnate pen maw, mihingte in ah i theih ding le ama i cih ding pen a kipan hi ta teh ci a, mihingte cih mawkmawk lam a hun takteh mi khempeuh hi mah ei a cih theih a letkhan ding hun teh tu hong pai ding pan hi ve aw. Tua ei man a hi kha tam cih dan a mite lausak pahpah ding hi lo hi ei tua pen. A hun ciang kuakua thumte thum lote ta le tua thum pian tak ciang mu dingin thei ding ka lai hi mah ei ci a hun khan ding hun tung ding hi ci ei tua pen maw. Patau kei ding ei tua pen maw. Tua hi tak ciang a leitung tua dan hong piang ni le khate, Jesu hun lai-in ah ni le khate nangawn en ngam lo-in ah khuamel hi ci zen hi ve. Zin nangawn ling hi ci. Tua hi takteh pau bang ding hong taisan nei a cih tak ciangin ci. Khatna a ci ve. Pa, Tapa, Kha Siangtho tawh pau na deihna bang hi hen a ci a, a tha khauhsak Kha Siangtho vantung mite nasepna pen a thuak mawhna hangin ah, amah thuak takteh a pa i thupiakna sem napi-in a pa nen nawn lo ahih tak ciangin ah, a pa mai om nawn lo, a pa mai ngah nawn lo hi ta hi. Tua hi tak ciang Kha Siangtho tha khauhsakin a thuak zawh le tha a pia pen Kha Siangtho amah kiang om lo ahih takteh Jesu in hih tengah pen bang ding taisan ding a cih pen a pa in zong taisan, Kha Siangtho zong taisan in mawhna pumpi suakta ahih manin ah tua munah pen Kha Siangtho in taisan ta, a pa in taisan ta ahih manin ah bang hang taisan na hiam cih Jesu hong thum hi ci hi. Tua hi takteh hih teng munah ci i et kik tak ciangin ah Late 22 sungah hi ta leh tua hun tak ciangin amaute 22, tua ciang Timote masa a lian 2 a neu 5, tua ciang Peter masa a lian 2 a neu 24 te le li te sungah nen leu cin a kigenkholhna om ahi ve. Tua hi tak ciangin ah Pasian khat pen mawhna hong maisak hi ci ahi zongin ah, tua hi takteh amaute in ah a puan uh hawk un ah, a puan uh hawm ding a, tua hi takteh tua dan in hih ding hi cih dan ahi zongin ah thu tuamtuam a kigenna teng pen hih munah a tangtunna nen Jesu a genin tua kammalte pen tangtung tektek in ah ci ahi ve. Tua hi takteh hih tengah pa aw bang ding taisan na hiam a cih tak ciang a pa nangawn a tapa a taisanna pen mawhna, leitung mawhna ama tung kinga a, tua hi tak ciangin ah Isaiah 53 sungah a kigen mah bangin ah leitung mawhna khempeuh ama tung kisuanin tua mawhna khempeuh ama in aman puakhia ahih manin tua mawhna pen a pa in ah ama i theih dingin ah a tapa tung kisuan ta hi takteh a tapa pen mawhna nin suak in khoih lo hi ci hi ve. Taisan hi ci hi. Tua hi takteh hih munah gennopna pen i mawhna i khialhna teng hangin Pa Pasian, Tapa Jesu Khazih kim lai pen mawhna nei, mawh nei pa in kisangin tua tungtawnin ah amah i mawhna mai theihna ding Pasian in a Tapa mimawh suaksakin tua nangawn hang kivuisak phot hi ci a thei phawk ding. Ai le tua banah a ban zom lai dih ni. Ngana ah kammal ngana en to dih ni. Kammal ngahna ah Pa Khupi in hong simsak hen la. Johan a lian 19, a neu 28. 19, 28. Na khol, Nu Cing Lung hi zaw, Nu Cing Lung hi zaw, sorry, sorry. Nu Cing Lung hi. Nu Cing Lung a ni hi. Tua hun ciangin Jesu in, "Na khempeuh cingtak hi," ci-in khia ahih manin, Lai Siangtho sungah a kigelh thu a tun theih nadingin, "Ka dangtak hi," a ci hi. Amen. Jesu in ka dang a tak hi ci hi. Tua hi takte Lai Siangtho sungah thu khempeuh a kicin nadingin ah Jesu in ka dang a tak hi ci. Tua hi takte hih tengah pen Lai Siangtho sungah thu khempeuh a tangtun theih nadingin i cih takte a thu tuamtuam pen mawh nei mite tungah a sep ding a bawl dingte le hih tuuno tawh kisai in ah thu le la teng khempeuh a kim nading hi ta hi ve hih tengah maw. Kalsuan toto in ah a tawpna lam tak ciangin ah bang gen hiam cih leh ka dang a tak hi cih tua kammal hong genkhia hi ci. Tua hi leh Jesu in ka dang a tak hi a cih tak ciangin ah ci khatna kisatin zan hakin ah, tua hi takte an zong tui zong ne man lo ahih manin ah nisa sungah kalsuan in ah singlamteh puan pai ahih manin gim mahmah in a dang a tak pen pumpi taksa tak takpi hi ci. A nihna, a pa le Kha Siangtho in taisan bek tham loin a nungzui a hong na sih leh na sihsihna kei zong si ning, kong nusia kei ding hi ci a kiciam keite nangawnin zong gal le tin ah, tua ciang a dangte kimu nawn lo hi. Tua hi takte a nungzuite hong zui ning a cite buang koi hiam lai ei tam cin itna tak hi ci. Tua hi tak ciangin ah tua laitakin ah ama damsak mite zong om napi in, keima damsak mah hi lo hiam, keima min tawh dam hi lo hiam, thu ngetsak a thu ka piak ciang dam hi buang lo hiam cin amau tungah theihsiamna le itna le upna takin ka dang a tak hi a ci hi kammalte hong lungkhia hi ci ve aw. Tua hi takte ka dang a tak hi a cihna sungah tuni in ah Jesu tak pen kua hi ding hiam, bang hi ding hiam? Jesu nang le kei tungtawn ah a tak om hi ding hi ci a thei phawk ding hi. Tua hi takte Topa Jesu singlamteh tung a cih kammal in tuni dong ciang nungta bek tham in ah, tuni in nang le kei hih kammal mah i nuntakna sungah itna le kiniamkhiatna le thungetna ki-apnate kipan amah thupitsaknate Topan dang ama tak mah tua thute ahi kha lai tam maw ci lungngai leng cin ah tua pen uh ding ci tua hih kammal ngana ka dang a tak hi kammal gen nuam hi. Mi khat a liam ciang, mi khat kisat mi min ah ahih kei leh thau tawh ahi zongin ah ahih kei leh bang khat piu tawh kisat gawp in ah a liam ah a si a luankhiat nak leh ci, ama tua zidat khan zidat bei ahih manin tua pa pen dangtak hi ci. Mi a liamte pen tui gal sung ah tui pia leng bang ci a si ziau hi ci hi, kipia lo hi zaw lai. Nisatna sungah Kalaute tawh thu khual ma kizin tak ciang bang ciang ci leh dawnsak pah la tui kibua phot ci. A lungsim sungah duh lua in ah sa lo mahmah hi ci, tua dawn pah leh si ding hi ci. A hiang tua tui bang kibua phot hi ci. Zia na maw. Tua hi takte hih tengah ka gen nop pen ka dang a tak hi a ci. Topa Jesu in ah a pumpi taksa mahmah pen a si mahmah nangawn ama tung pan kisatin liam ma tawh kidim ahih manin ah a dangtak takpi a. Tua hi tak ciang tui duh cih takin duh hi ci hi ve aw. Tua hi tak ciangah tua pen mi kithahna mun hi mawk in, zengkhanna pancian khawng le a tuamtuam mun hi lo hi takte tui nangawn om lohna mun hi ci. Tui nangawn om lohna mun ah Jesu dangtak hi. Kiniamkhiatna om lohna mun ah Jesu kiniamkhiatna tak hi ci. Hehpihna om lohna mun ah hehpihna tak hi ci. Kitheihsiamna om lohna mun ah theihsiamna tak hi ci. Kilapto theih nading a kisapna mun ah hehpih theihna le kilapsang nading Topan tak hi ci. A theihna phawk ding hi ci tua gen nuam ing. Kai le a banah paito ni in ah, Pa Khup in ah hong simsak hen la. Johan a lian 19, 29 pan 30. Johan a lian 19, 29 pan 30. Tua lai-ah beel khat dingin lengngal yuhau om ahih manin amaute in tua sungah tuihuhna piahin puannah liang dawnah a koih khit uh ciangin Jesu kamah a va tahto uh hi. 30na, Jesu in tua lengah zuhau ciangin, "Man khin ta hi," a cih khit ciangin a lu puhsuhin a si hi. Amen. Ai le tena. Ka rang a ta hi ci kammal hong lawh khit takteh, aw, a kianga ten, tua le cin, tui zong loin lengga zuhau om hi. Zuhau i cih tak ciangin ah zukhum hi lo, a hau i cih takteh a thu gawp e. Kuamah duh lo. Tua hi takteh hih tengah pen lengga zuhau, lengga zuhau kici in tui a siang lo cih ding hi. Tua hi tak ciang tua pen Topa Jesu in ka dang a ta hi cih takteh cin, tua pen a teipi mu vuah tui hup koih in ah diah in, tua ciang ah Jesu in a hup ah a tep theih nadingin ah Jesu muk ah tang hi ci. Jesu in a muk ah hih takteh ciam hi ci. Ciam in ah Jesu in tua pen a ciap bek hi in ah dawn lo hi ci. Hih kammal pen ci. Jesu in tua singlamteh tungah na sapipi in tua tengah tua tui a na dawn kha hi zen leh ci ve aw. Leitung ah i nuntakna sungah gentheihna zong thuakin, dangtakna zong thuakin, i duh loh, i ut loh teng kisem kha lai ding a ci. Ahi hang Jesu singlamteh tungah dangtak mahmah napi in dawn loin ah a ciamin valhvelh loin tua teng tawh a omna pen ci. Tuni in ah na nuntakna sungah thupha ngah in, ama mi siangthote le thu nget tak ciang thupha zong ngah in, i kalsuan theihna, ama vangliatna i ngah theihna le i nuntakna sungah a hoih lam vive i san theihna ding nangawn in Topa in tua munah a sia bangmah, a nin bangmah na dawn thuah lo hi ci hi. A pumpi tua tawh na ninsak lo hi ci hi mai. Khai le a tawpna ah kammal sagihna in ah tua Luka a lian 23, 46na tua hong simsak leh ci tua. Luka a lian 23, a neu 46. Tua ciangin nakpi tahin Jesu kiko a, "Pa aw, nangma khut sungah keimah kong ki-ap hi," a cih khit ciangin a si ta hi. Amen. Amen. Ale. Topa in ah lenggah tui hau dawn loin, tua khit tak ciangin ah singlamteh tungah bang gen hiam cih leh, "Pa aw, nangma khut sungah ka kha kong ap hi," ci. Khai, hih tekah tuni in ah a tawpna penpen ah hih kammal sagihna sungah i ngaihsut hi. Mihingte kua, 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 kua hi ta leh guai, bata Pasian thu um ta leh, a um lote ta leh guai, i sih khit ciang khat om hi cih pen a theite hi ve aw. Tua hi tak ciang bangbang hi zongin ah tua ban khatah, meizong khatah na khat om teitei hi cih a thei hi ve. Tua hi tak ciangah bang om hiam cih leh, hih tengah Buddha bata ten zong ဘဝတစ်ပါး ပြောင်းသွားသည်။ ဘဝတစ်ပါးပြောင်း a cih pen bang hiam cih leh, mihing kim lai pen mihing a piang nawn lo, bang hiam khat a piang cihna hi amau i lua dah maw. Tua ciang a dang khat leuleu pen si in ah koi teng om hiam cih leh, pawlkhat in ah nungta veve in ah, tua hi tak ciang i pu i pate nawn hih inntekte i biakna bang pen, Sente biakna bang pen mah pen a pusa, a pasau bia lai tak ciangah a pu sawnsawnte nawn nungta kha nei hi tak ciang tuate pen a bia uh hi ve, tuate nong siam lai ding a ci uh hi ve, tua hi ciangah sih khit a um veve hi mai hi. Tua hi tak ciangah ci ni, tua hi teh, tua leh tuni in ah thudang tuamtuam gen nawn kei ni. Na sih khit ciang a dingin ah Jesu in a kha a Pa ap ahih leh, na kha na nuntakna pen kua na ap takpi mah hiam? Tuni in ah khat veivei pen ei ut banga ki-om in ah, tua hi takteh Pasian Topa Jesu in, "Topa aw, ka nuntakna ka kha nang kong ap hi," a cih takteh a Pa bek mah muang ahih manin a Pa in zong tua a kha gum zo ding a, ama kiang nungtasak ding a, tua hi takteh a ap ngamna pa pen a Pa tung bek a ap ngam hi ci a thei pong ding hi. Khat veivei pen i kha i nuntakna i ap ngam nading kua om hiam ci a thei pong ding hi. Billy Graham in ah crusade bawl in tua nidang kigen ngei pen no zong za ngei nu cin. Nungak minthang mahmah khat kiangah crusade hong pai in tua bang tua bang hi, gupkhiatna thu kikum ni a ci gen takteh, Nang pen Topa nong it hi, na mawhna hong maisak nuam hi, tua hi tak ciang amah kiang kisikin hong zuan in. Tua hi leh tawntung nuntakna ngah ni teh a cih tak ciangin, tua leh tawntung nuntakna cih pen koi ci dan hiam cih a, tua kikhel nading pen tua bang tua bang hi, kikhel dingin a sang ding tua hi ding hi teh a cih tak ciang, amah pen minthang lai tak ciang, nasep nading tam lai tak ciang, a ut bang sem nuam lai tak ciang, tua leh sia aw ka sih ma kiamin sang leh a hi thei ding hiam ci, hi thei mah hi ci. Tua ciang siapa na bang ci na, tua leh hong dong lai ning ci, nang bang hunin si ding na hiam cih na thei hiam a cih tak ciangin, ka thei kei hi ci. Bang hunah si ding cih thei lo ding pen tuni in ah gupna ni hi ci. Tuni in ah gupna ni hi ci. Tua hi tak teh a taktakin ci leh, Topa kha, i kha pen Topa sung i hauh ngam leh, tuni nang a ding gupna ni hi ci a thei pawng ding hi. Tua hi tak ciang tuni pen nang a ding gupna ni leh Topa sungah lungmuang tak na ki-ap ngam kei leh, tua hi teh na nuntakna khat vei lungngai pha in ci a thei pawng ding hi. Tua hi tak teh kammal sagihna sungah Topa in ah hih tengah Pa aw, crusade a bawl nak leh hih pa thugen a tamzaw pen bang hunah si ding na hiam, si ding na hiam cih kingkeng vive hi ve aw kuan. Si ding vive thu kikhen hi mai. Tua hi tak teh zing ciang den ciang bangci ding kithei lo hi tak teh Topa Jesu kammal nunung penpen in bang pen tuni gupna ni hi tak teh hih kammal mah sangin kalsuan in ah i pom theih leh tuni nang a ding gupna ni hi ci. Tua hi tak teh vantung kongkhak ah a kilut tak ciang tuni ci-in ah kigelh hi ci se ve aw. Hell sung leuleu ah zing ciang a cite a dingin zing ciang ci-in ah tua kigelh hi ci ci ciat e. Tua hi tak teh tun ka gen nop pen a ni khin kei nin Topa kammal ngaihsun in ah i nuntakna sungah na kha na muanna kua hi takpi hiam? Na lung a muang takpi hiam? Na lung a muan kei leh tua pen ngaihsun dih in. Khat vei ei le ei kisit kik ding, kisit kik lo pian pai pongmawk le pen tua khiatna om lo ding. Na kisit a Topa tawh na kimuh leh tua mun ah Topa nang sem ding hi. Tua mun lian mah Topa na am ngam leh Topa tua mun ah tau nong la pah ding hi ci a thakhen pawng hi. Hehpihna hun ahi pen nang peuhmah pen tu hehpihna hun ah Topa nong kal kei teh a nang kuamah nang hong lok lo ding hi ci. Tua hi teh ka thukhum nadingin tun Topa Jesu singlamteh tungah kha in ah galkapte in ah a pua cing gige in, tua bek tham lo in ah Mary ten zong gal let in, tua hi teh a nungzui a it pan zong gal let in, tua hi tak teh hih Jesu singlamteh tungah om tak ciang kuate om hiam cih leh minam thum om hi ci. Nam khatna ah galkap amah that dingah thu a kipiate tungah om hi ci. Nihna, a nu le numei Mary te honkhat li om hi ci. A itpa ci-in ah a nungzui pan gal let in tuate om gige hi ci. Tua laitakin ci, zin li nga ci. Tua laitakin khim zi nga ci. Khua kimu vet loin ci. Ahi hang tua laitakin khua a kimuh loh hang a vak takah a tel sitset a mu thei khat om hi ci. Kua hiam cih leh galkap bupan amah amah in ah that in ah a dip dawtsak in ah, aw, si khin hi, ka zo zo hi ci-in a lu puksukin si hi ci. A si khit lam thei napi in galkap bupan tuate a tel lian, a muh lian, khim zing ta leh zin li in lauhuai mahmah in a kim a pam a te bang thusia thugilo a tuamtuam piang ziahziah ta leh ci. Galkap pan a na muh lian pen Pasian tapa takpi ahi ve le ci muh lian hi ci. Halleluiah. Tuni-in ah Pasian tapa takpi na muh nai kei leh nang pen singlamteh phung a tun nadinga a tot lampi a a omte hi lel kha na hiam? Ahih kei leh thukhenna kiangah om ziau a hih bia a thuak ding mah a ci na hiam? Pasian tapa hi ven tua ciang hong thuak ding mah hi lo dia a ci na hiam ci ahi ve aw. Tua hi takteh galkap bupan ama tungah thuneihna tawh ama tavuan kipia a sepsepte, tuate tungtawn Jesu pen Pasian tapa takpi hi cih tel ahih leh na kim na pam a zin li nga hong lak kilausakna pan tua manin ah na muh theih loh na mit tawnna, na taksa mit a muh loh hang na kha mit hong honsak a hong musak ding pen Pasian ahih lam a thakin phawk ding hi. Galkap bupa muh man mu thei ding hi. Numeite leuleu in ah zin li ta leh mu thei nawn ta kei leh Topa Jesu sun 12 pan nitak nai 3 dong singlamteh tawh kikhaina en na gal letin khitui luang keuhkeuh in ahi hangin ah mu nawn ta kei leh neh kin kici ta leh tai nuam lo in ah nusian ciah ta ung kici leh nusia lo teitei in a pang teitei Jesu vang a tang teiteite Jesu in ci hi ahih leh, Jesu ka muh laiteng, Jesu kiang mah om dih ning, amah mah bangmah zong lainat lo veng aw, amah mah upna tawh omkhawm lai dih ning, a ci teiteite ciah un ci-in kisawl ta leh, lauhuai hi pai hiam kici ta leh, a bang lua a om teiteite in Jesu pen Pasian ahih lam thei in, tua bek tham lo a tawp dong a ngak zote in Jesu thawhkik a mu masa, Jesu thawhkik a mu masa numeite hi. Halleluiah. Tunin nang adingin Jesu a thokik nai hiam? A thawhkik leh vangliatna tawh om ding hi. A thawhkik lianna kipan na zawngkhalna panin hong khauhsak ding hi. Na uplahna panin hong dingtangsak zo ding hi. Tua ciang a nungzui a it mahmah pan galet hi ci. A nungzui a it pan zong galet in, zinlin zong thuak khawm in ah, khuamialna khim zinnate zong thuak khawm in ah, ahi hang hihte i muh pen vangingte le a tuamtuamte sungah dena Topa Jesu kammal teng a zak khit bek tham lo in ah, a upna uh kibehlap in, Topa in ah ama sih khit a thawhkik lian tak ciang hangsanna tawh nungzuite tha khauhsak in, Peter in thu a gen tak ciangin ah 3000 bang kikhelsak ahih leh, Jesu sihna mu in, Jesu singlamteh tungah teltakin a tawpkhak a ngakte in, Topa in a zat tak ciang a tul a tul in kikhelsak in, ahih leh Jesu kei ading si takpi hiam ci-in na phawk dek na theih leh, tua in na nuntakna hong khauhsak ding hi. Man hong neisak ding hi ci a thakna i phawk ding ing ci tua gen nuam ing. Hoih sunsun leh i upna kiphung hun in Topa in thupha hong piaksak ta hen. Amen.